Tervist, minu nimi on Kristjan Tosen. Ma olen TalTechi vilistlane ning tehnilist tootearendust pakkuva ettevõtte Graakul tegevjuht. Graakulis meeldib meile arendada nutikaid asju ja luua lahendusi, mis tõepoolest on ühiskonnale kasulikud. Näiteks elektrijalgrattad ja rattaparklad, mis aitavad vähendada autode kasutamist, ülekäigurajad, mis vähendavad õnnetuste tekkimise tõenäosust, droonid, mis seiravad õhuruumi ja seda teevad ka parasjagu Ukrainas, nutikad sisetallad, mis aitavad ennetada sportlaste vigastusi ja kuukaamera, mis läheb parasjagu sellel aastal NASA missiooniga kuu peale uurima kuu pinnast. Ja nii edasi. Tule vaata edasi, mis teeme. Paljud projektid, millega me seotud oleme, on oma olemuselt mingil määral maailmas unikaalsed. Nagu näiteks need sisetallad siin. Tegemist on siis sisetaldadega, mille küljes on erinevad sensorid. Nende ümber ehitatud elektroonika ja tarkvara koosmõjul on võimalik sportlaste vigastusi tuvastada ja ennetada. Me oleme nüüd arendanud juba pea 3 aastat ning varsti on nad minemas Inglismaa tippklubidesse jalgpallurite kätte testimisele. Saadud andmete põhjal on siis võimalik sportlaste vigastusi tuvastada ja ühtlasi ka nende karjääri pikendada. Matemaatika ei pea olema sinu lemmikaine selleks, et õppida riistvara arendust ja programmeerimist. Kõige tähtsam on huvi, sest on ka teisi viise, kuidas tehniliste süsteemide peale mõelda. Kui mina olin väike, siis mina võtsin juppideks telefone, Kaarel võttis juppideks puldiga juhitavaid mänguautosid ja Kristjan pani väikesed lambid oma ketside külge. Kui sa tunned ennast selles kirjelduses ära, siis võib sinust saada hea elektroonik. Tehnikamaailm on pidevas muutumises ja arengus ning inseneritöö ei lõppe kunagi otsa. Kas sa tahaksid samakeelset asju arendada? Luua lahendusi, mis muudavad meie elu tulevikus? Targad linnad, kus silmale nähtamatud süsteemid aitavad turvaliselt liigelda või nutikad meditsiiniseadmed, mis aitaksid miljonitel inimestel elada tervemalt ja kauem. Või hoopis midagi sellist, millest me veel praegu unistada ei oska. Edukas karjäär algab väga heast haridusest. TalTechi riistvara arenduse ja programmeerimise õppekava ootab sind. Seal saad just õpingute ajal projektiainetes teha harjutusi samasuguseks tiimitööks, nagu meie siin igapäevaselt teeme. Kui sa tahad ka nii ägedad asju teha nagu meie, siis õpi TalTechis riistvara arendust ja programmeerimist.